Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Ama man tak ciangin ah, Sia Michael Senior Pastor in ah hun zawh lungdam kohna le thupha piakna hong nei dingin tua tak ciang i hun i man ni. Halleluiah cih khit ciang khong sak ni e. Halleluiah. A ngeih takin ci ni e. Halleluiah. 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 Nuam takin na khong vua le lungdam e. Hi na masa in ah hih banga hun zang thei dinga, a zahtakhuai siate mai le a mi siangthote mai-ah hun zang dinga hun hong pia PLM makaite tungah nakpi takin ka lungdam hi. A zaw deuh in ah tuni bang hun a zangte ka et tak cianga, zia Nu Dim Boih ci leng nungkum hun beisa Pa Deih Sangte pawl zong sa tauh zi hi in ah, in tuate i zi khat mah suak ai ciangin ah, in tuate i ko a za laih khat sa tauh zite, sa tauh zite zong department khat hi in ah, a yanga ko hun nei lo, hun a om lo suak ai cianga tuni bang nung hun seh dan khat uh ka ngaihsut tak cianga Pa Deih Sang zi Nu Nuam Boih zong nidanga sa tauh zite zi khat suak. Tua khit ciang Nu Ngo Dim zong sa tauh zi makai, numei pan makaipi khat suak. In ah kei zong makai khat mah suak kai cianga nupite in ah hih department khat ten hun le vai nei ngei lo ei ciang cia tuni hong bup piak dan khat le a hawmsiam, na hawmsiam na uh kilangsan nakpi takin ka lung uh dam hi. In no hih dan ah hong en kha kei len cin huh, hih dan a hun kipiakna tawh ko a ngah kha lo ding department sa tauh zite hi ung cih tua a masa in ah pulak nuam ing in ah ka lung nak dam mahmah hi. In biakinn siangtho ah pulpit tungah hunpi ka piahna kipat ka zatcilna lian hi tua maw. In ka zatcilna hi in ah nakpi takin ka lungdam. In zia lai-atpi Nu Niang San Nu in hopih tak cianga a thu a nial pong in ah, a yanga tua ka nial kawma pen ka lungsim ah 2015 kum sung khawng pen kiso mahmah in ah hun kihong ta kei le zong, ei ut hun sak cianga pulpit va kahto in ah suakta lopipi a ngen nop man peka a kingen hi in, hun hong kihong sunsun le tua hun khawng lai in zong hun ukte khawng in ah a puak kham dekdek, a ihmu lo liang din khawng na om va le ding un cih tawh hi in, a tua dan khat a kiding ding hi in, tua hun lai in ah ka thungetna in ah pen, Topa aw, pawlpite makaite i phalna ngiat tawh pulpit siangtho cik ciang luah thei ding ka hiam cih Niang San Nu in hopih ciang tua ka lungsim ah lut lian e. Aw, hih ka thungetna hi ve. Hih ka mawk nial le kei thungetna khat a nolh kik khat suak ding ka hih ciang bangmah hi zongin ah Pasian in ah ka thungetna a hun le ni cingsa ta hi va kei cih khat tawh ka kisang vua tu in ah, note mai-ah Pasian i hun hong ngelsakna nuai-ah hun hong zang thei ding ka hih manin ah nakpi takin ka lungdam. In ah, hih banga kong din theihna pen ka nuntakna hong theiten, ka neu a kipat ka nuntakna hong theiten zong tampi takin na thei khin ding vua ngen kul loin zong, ahi zongin ah tuni pen live a zong kikhah ahi ciangin ah hong thei lo zong om ding ahi ciangin ah teci panna tawmkhat Lai Siangtho sim man kong nei nopna khat ah, nidang a khua khawng a om lai in ah kikhawm ding pai pong in ah, ken nidang a khoh zong khat nei in ah khoh khawng silh. Ka inn uh pen khuanawl pan a, khuanawl hi in ah, khuanawl mah biakinn ahi ciang a khoh puan silh a kizem kikhawm dan ni khat a pai phei in ah, lamkhiang ah inn khat a phe kikap den ahi ciang a, kikhawm biakinn tung lo in ah a kikal ah phekap ah a pai den, a om den pa khat pen biakinn banga phekapna inn a zang pa khat pen tu in ah pulpit mai ah kong din theihna le zu le sa ah nuam a sa mahmah mi khat pen pulpit tungah kong din theihna pen a nungta Jesu Pasian a biaktakna pen kei tung mahmah pan zong hong en len cin uh, hong thei ten zong, hong tel ten zong nakpi takin ah Pasian biaktak mai, phattak mai cih khat le hun beisa ka nuntak zia uh ah ka inn khawng uh bang video ah zong ken kem lai in ah, vang, a umna khawng vang zeizai hi in ah, in tua dan khat sung panin ah Pasian in ah USA ah inn hong pia in, mawtaw hong pia in, hih bang dinmun ka tun theihna pen Pasian hang ahihna kawmkal lak panin ah a masa penpen in ah ka zi i thungetna, ka zi i thungetna le ka nute, ka nu i thungetna hi in ah, in zu le sa pan ka kikhelna le USA ka tun theihna pen ka zi le ka nu i thungetna, biakinn ah khitui luangah a thungetnate huh hanga kei note mai-ah ding thei le USA ah Pasian biakpiakna sungah kihel thei banah USA ah inn ahi zong mawtaw ahi zongin ah nuntak khuasak theihna pen ka zi i khitui, ka nu i khitui thungetna hi cih angah nakpi takin ah nupite i thupitna, nupite i ni ahi mah bangin ah, in tuni-a kong thubulphuh dingin ah zong pen nupite mah bulphuh nuam ka hih manin ah, nupi, numei ci dih maw, nupi mi, nute mi sian, nute mi sian hi cih tua thubulphuh in ah nei nuam ing. Ina Lai Siangtho simna nei ning. Efesa lian 1 a neu 23. Tua pawlpi pen Khrist pumpi hi a, tua pawlpi adingin amah mah kipia-in mun khempeuh a om pawlpite thu khempeuh a cingtaksak hi. Hih lai-ah i tanglak deuh dingin ah tua pawlpi pen Khrist pumpi hi cih tua tanglak nuam pha deuh hang. Ina tua khitteh mun khat sim lai ning ina. Johan a lian 15 a neu 4. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. I Lai Siangtho simna Pasian in a kammal a za ngai mi khempeuh le keima tung mah zong a nuntakpih thei ding le thupha hi ding thupha piaksak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Ina i thubulphuh mah bangin nupite mi sian hi ci-a i thubulphuh mah bangin, dena i ngen mah bangin nupite i thungetna, numeite i thungetna pen vanglian mahmah in, mipilten thu a ngen ciang, thungen siamten a ngen uh cianga pen innkuan sung ahi zongin, pawlpi sung ahi zong, ngam sung ahi zongin ah nute i thuneihna pen za ah 90% hi ci-a ngen mah bangin, nute i makaih zia dan khat tawh innkuan sung a pai, pawlpi sung a pai, ngam sung a pai hi cih le thungetna tawh, nute i thungetna dandan khat a innkuan sung, pawlpi sung a pai hi cih tua i ngen masa nuam a. In Kanaan nupinu in ah upna tawh thu a ngetnget tak ciangin ah, Jesu kiangah thu a ngetnget tak ciangin, Jesu in a tanu a damsak mah bangin, tua mah bangin nute in ah na thungetna huangin ah, na veina huangin ah innkuan sung kalsuan zia ahi zongin, nuntak khuasak zia ahi zongin ah Pasian in kalsuanpih ahihnate tampi takin kilang a, a ci le sa lam in ngen leng i neu lai, naupang i cih pen kum 12 nuaisiah pen a lungsim vuah bangmah om nai loin amau le amau zong pen kei hing cih kitelna nei nai lo hi ci-in mipilten ngen hi. In a lungsim vuah bangmah om nai loin ah kum 12 nuaisiah pen ei nute i paipihpihna thu i hilh le zong, i thuhilhna ahi zongin ah tuate pen amau a khuak sung vuah, a ngaihsutna sung vuah teng hi cih mipilten a ngen mah bangin ei zong i neu lai in ah i nute in ah a zaw deuh in bang a nungsang uh ahih ciangah a pute in ah, i pute in ah paipih pha deuh in ah tua mah banga tu ciang dong mah i picing a i kum a tam phial zongin ah i pute in kingai-in, i nute i paipihpihna hi i pute in kingai-in, i pute in pen kitel mahmah in, tua mah bangin ah ei Pasian thuzuite adingin ah i tate pen ei i paipihna koi lai hiam cih khat i lungsim sungah i ngaihsut ding ka deih a. Tuhun in ah leitung in hong dep ta in ah a lum muzi lam le a lum muzi lam in ah hong zo pianpian ta ahi diam in, puzuk kikholhna cih khawng ahi zongin ah, holimna cih khawng ahi zongin tua lamah nute in ah tate a paipihpih zaw i hiam, ahi kei leh tuate nusia in ah holimna, puzuk khenna cih bang ahi zongin ah lum muzi vaite nusia in ah pawlpiten tuni kikhawm ni ei, tuni khangno hun, tuni nupi hun a cih ciangin ah tate pen tua lamah i paipih zaw hiam cih khat i ngaihsut ding ka lungsim ah om in ah, denai cih mah bangin vaidangte nusia a biakpiakna i tate i paipihpih leh kum 12 ma a phak ma pen biakinn hong tel mahmah in hi peuh leh nidang ciang kum 18, kum 19 amah le amah hong kimuan khit tak ciangin ah biakinn pai ding hilh kul loin aman biakinn hong ngai ta ding a, hong tel ta ding ahih manin ah in, i nute in ah tate koi lamah makaih zaw hiam? In, biakinn ah a taitai phial uh zongin, a ngamlum phial uh zongin ah a om uh pen nidang ciangin ah amau a ding a ngaihsutna vuah, a lungsim vuah biakinn nopsakna, biakinn lungngulhna pen a tawntungin ah khuak sung vuah kingelh ding ahih manin ah in, puzuk khenna khawng, holimna khawng ah tate khawng bang i paipih tak cianga amau a ut a nuam vuah ei nu le pa teng holim in ah i tate omdan zong kithei lo in, amau naupang teng kimawl, ahih kei leh tai, ahih kei leh khan sung khawng a om ngiam khawng kimawl in ah tua dan khawng khoih lam khawng ah tate khawng a paipih zaw, biakinn ah biakpiakna nusia a paipih zaw i hih khak ding pen nakpi takin tu hun in ah ei mimal kim tungah om a. In, Evi leitung a pian a, Evi in ah, Adam zi Evi in ah amah kua tawh kizom hiam cih i ngaihsut tak ciangin a nungta Pasian tawh kizom paisuak hi leh pen Evi zong mawh lo ding a, Adam zong mawh lo dingin Eden huan pan hawlkhiatna ngah lo ding cih pen nute tung pana nute le kua kizom cih pen ngaihsut huai ka sa mahmah hi. Adam le Adam hi lo in ah Evi le ngulpi a kizop manin ah Adam in mawhna ngah in Eden huan sung pan kihawlkhia in ah, ahi zongin Pasian in ah a bawlsa mite hong it in, hong pai tak ding, hong paisuk, hong pai tak ding, leitungah hong pai ding tak ciangin ah kua zang leuleu hiam cih leh Mary hong zang leuleu hi. Tua pen nu mah hi, Mary zong numei mah hi in ah, in Mary zang in ah Ngulpi in ah Evi mission in na zangin, Jesu in ah Mary mission in hong zangin ah, Mary in ah letkhan kei le zong pen Jesu pen Mary sungah suak lo ding in ah, midang khat sungah suak ding hi. In, Mary in ah hih hen ci-a a letkhanna pen Luka a lian 1 a neu 38na ah sim leng kimu a, tua lai-ah vantungmi le Mary a kihona ah Mary in ah vantungmi kiangah, na ngen bangin ka Topa nasemnu ka hi hi, tua ahih manin na ngen bangin kei tungah piang ta hen, a cih manin ah Jesu pen Mary tungtawn pana hong suak thei ahih manin ah Mary pen Jesu i mission hi cih pen i tel ding. Tua ahih manin ah nute in ah i tate, dena i ngen mah bangin i tate pen bang lamah, mission lamah i paipih, biakpiakna mi lamah i paipih zaw hiam, lumuzi lamah i paipih zaw hiam cih pen a kuamah tek in ah i lungsim sungah i ngaihsut khop ding ka lunggulh hi. In, nute in ah Lai Siangtho i et tak ciang nute pen kilimzat mahmah in ah, Jesu in leitungah na lamdang hong bawl masak penpenna mun pen, bawl masak penpenna mun pen mopawi hi in ah, mopawi, Kana mopawi ah lengngahzu, tui pen lengngahzu a suaksakna hi in ah, tua lai pen na lamdang hong bawl cilna, tua lai mah ah zong lengngahzu hong bei tak ciangin Mary in ah Jesu kiangah lengngahzu bei ta hi a cih tak ciangin Jesu in bang ci hiam cih leh, bang hangin nang lunghimawh na hi hiam, kei hun tung nai lo hi, ci hi. Ahi zongin Mary in ngen khin ahih manin ah Mary tua lai-ah lengngahzu a beina hangin Mary in mission nasem in ah Jesu kiangah a ngen tak ciangin Jesu in ah Jesu lunghimawh ahih manin nasemte sawl hi. Hih thu i ngaihsut tak ciangin ah nute in ah na lunghimawhna khat uh pen Jesu tungah na ngen nak vua, na nget nak vua ahih leh Jesu in a hun a cinsak tak ciangah ngentehna in ah i ngen theihna ahi zongin, i cihmawhna ahi zongin ah, kha lam, leitung thupha, vantung thupha lam i kisapna bangbang, ngentehna pakin hong huh hong panpih ding, na veina taka hong pang ding, u le nau, beh le phung ahi zong, khua le tui ahi zongin ah na nei kei phial a, nang nguak tangah na kisap phial zongin ah Jesu kiangah nu in ah, numeite in ah ngen peuh len sim pen Jesu in nasemte kiangah, tua tui dim dingin a sawl mah bangin, tua mah bangin nang hong huh hong panpih ding pen Jesu in ah na sem ding, nang panpih ding, na veina taka hong pang ding pen mi hong sawl ding a, tua hi ciangin ah, Jesu in ah a nasemte a sawl mah bangin ah tui pen lengngahzu a suaksak, a suak mah bangin tua khit tak ciangin ah mopawi ah lengngahzu deih banga kihawm theih mah bangin ah nute in ah Jesu tungah na lunggulhna, na kitangsapna ngen peuh lecin aman a hun zui in ah, ama hun sak ciang aman nang hong huh ding, hong panpih ding, nang i kitangsapna hong huh ding, hong panpih ding pen mi pen hong sawl ding hi cih tua i ngaihsut ding i lunggulh a. In, Lazarus a thawhkikna zong pen Mary le Martha mah hi a, Lazarus a thawhkik theihna dingin pasal zong om ding a, ahi zongin ah numeite mah lunghimawh in, ka upa si khin hi, ci-a Jesu kiang a ngen tak ciangin ah Jesu in thosak hi. Tua lai-ah zong numeite i mission, nupite, numeite i thupitna cih tua hong kilang a. In, dena Lai Siangtho khat ah pai kik leng. In, Khazih pumpi in ah, pawlpi in ah Khazih pumpi hi a cih mah bangin ah, in pawlpi sungah ahi zongin ah, pawlpi sung a thahat nading pen numeite tungah tampi takin kinga in, numeite pen a lungkim lohna vanglak vuah a lauhuai veivei zong na hi in ah, a lauhuai veivei zong na hi in ah, in tua mah bangah a veina vanglak vua zong pen numeite pen a khauh pai mahmah hi in ah, tua hi mah bangin, no nupite in ah pawlpi a dingin ah hun beisa na thungennate uh pen tampi takin zong na mu khin vua. Ahi zonga, den ah Evi i ngen mah banga nute i nong kizoppih uh pen Evi a kizoppih ngulpi ahi khak ding zong a dauhuai mahmah thu khat na hi leuleu hi. Tua ahih manin ah pawlpi i cih pen Jesu ahih manin ah, Jesu pen i it a ahih leh pawlpi i it ding. Aisa pheipai, a no pheipai, sakhi a pisa a no san a cih mah bangin pawlpi ah i tate a lungkim ding, a maingal ding i deih leh pen pawlpi mite ahi zongin ah, siate makaite i cil lohna khawng tate tungah ngen lo in ah, gentehna in i pasalte khawng in zong, i siate khawng tua ci ci dan khawng, pawlpi khawng tua ci ci dan khawng a ngen phial zongin ah, no nute in ah kuppih kei peuh le hucin, in thu ngen ngen in ah, pawlpi ah bangci le ka lawmpa lungkim thei ding, pawlpi ah bangci le ka tate lungkim thei ding cih veina tak tawh Jesu tawh no nute nong kizop nak vua hi leh pen, Jesu pumpi a pawlpi ahi, pawlpi ah zong tate zongin ah, pasal i lawmpate zong kaihkaih kul, sawlsawl kul lo ding a, in a zaw deuh in bang a tun bel ei pawlpi sungah zong bel nupite mawtaw hawl thei zong, nasem zong tam mahmah ta uh cin. Nasem lote mawtaw hawl theite bang a diak in ah, kikhop nih khawng bang pate khawng in ah ka nasepna tawh ngim luai cih phial le zong, nute in ah tua lai khawng zong mission hong sem phahphah le cin maw, in ka cihnopna uh, u aw, nang na tawt le zong ka kiangah hong khung in, ken mawtaw hawl lel ding hing ci ding in ah, i lawmpate pen tua dan a zol ding. Gentehna in i pate pen a ut kei phial le zong no ta teng tawh pai le cin, amah nguak tua dan a vei nih vei thum nusia le cin a tawpna a man zong hong zui ding. Tua ahih manin ah nute in ah pen den a i cih mah bangin innkuan sungah, pawlpi sungah za ah 90% na neihna uh pen zang siam le cin uh, zang siam leng i pawlpi ah i lawmpate hong thahat ding in ah, i tate pen mailam ah zu le sa le holimna, lawm le ngual nopsaknate sangin ah biakinn hong lunggulh zaw ding hi cih tua nute tawh kisai tua a ngen hi hang in ah. In tua Pawlpi, pawlpi ci in ah Pasian ahi mah bangin, Jesu ahi mah bangin, dengai Lai Siangtho simna Khrist pumpi a cih mah bangin ah, pawlpi pen ei teng bek a dia kingen hi lo in ah, hih kong ngen pen a tangpi online a ente a ding zong ka ngen hi in ah, a za ngaite a ding zong ka ngen hi. Pawlpi cih pen Jesu pumpi ahi mah bangin, Jesu it in ah pawlpi it lo, pawlpi khawng thupi kei a cite i a ding le a ngaihsun khate i a ding in ah kei i thangahna dan khat kong ngen nuam lai a. Saul in ah, Saul Kha Siangtho in ah a kikap paih tak ciangin ah Saul in ah, "Topa aw, nang kua na hiam?" a cih tak ciangin Saul in bangci dawng hiam cih leh, "Nong bawlsiat Jesu ka hi hi," ci mawk hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simna ah Khrist pumpi in pawlpi ahi, pawlpi in Khrist pumpi hi a cih mah bangin pawlpi pen i bawlsiat khak a, i pawlpi pen i langpan khak a ahih leh pen Jesu i up mahmah hanga pawlpi pen Jesu pumpi ahih manin ah in tua pen i ngaihsutna khat kikhial mahmah kha ding hi cih pen a thakin ah i kipulak nuam hi. Tua ahih manin ah ei a tate a dingin ah bangbang ahi zongin, nute mah in ah innkuan sung ahi zongin, pawlpi sung ahi zongin ah mapangin hi len cin uh, in innkuan sung i pawlpi sung hong nuam ding hi in ah, den a ka cih mah bangin ko kei bang teci panna tawh thuak kawm leng, kei bang pen Malaysia ka om in ah zu le sa nuamsa in kikhawm zong kikhawm ngei loin zite in tun mah hi in ah ka nasepna mun khat ah ka nai tha hoih mahmah in ni khat a 150 ngah in ah, in tua lai pen tua hun a dingin ah a tam mahmah hi in, tua hun lai in ah tai inn lamte khawng bangin ah ni tha 40 bek a ngah hi in. Ken tua lai ah bang thu ngen ka hiam cih leh, Topa aw, hih ka nasepna ah kha thum sung hong sempihsak mahmah in, hong cidamsak mahmah in, cih tua ka thungetna hi. In tua kha thum sung ka cih pen kha thum sung sem leng 15,000 hong nei ta ding ka hih ciangin ah khualam ciah ding cih ka vision, ka ngaihsutna tawh thu a ngen hi in ah, tua ka thungetna pen ngamdai thungetna in singnuai hi in ah, thokak na mahmah in a yang tuate khawng thuak a ka thunget hi. A yang a kei thunget laitakin Sawncing nu in ah zong thu na ngen in, ama thunget le kei thunget kilehbulh in ah, aman pen bang a thu na ngen hiam cih leh, bangbang ahi zongin ah USA ka tun theih nading uh aman thu na ngen. Aman antanna thungen bek hi lo in ah, ama lup thungetna bek hi lo, lungsim thungetna bek hi loin, siate makaite a ka neih masaksak uh, a nek cing dia ka neih masaksak uh ci-in a lian masasa ngo in ah na sam in, siate makaite tua dan a an na vakvak thunget na samsam ahih ciang a, aman khitui tawh, siate an vakna tawh thungetna cial ahih ciang a, ama i thungetna khauh pai zaw ahih ciang a, kei tua lai a nasep sem, kha khat hong ka sep khit ciang a, lawmte khat, mi khat tawh hong kilai in ah, hong kilai tak ciang a ken i lawm khat ci hun in ka hun a leh tua pen ka makaite note nih a kop hi uh cih cih ko tua a kihau a kitawng teng ci-in tua teng hawlkhe khat a hong hawlkhe in kei pen nasep sempih nawn lo a om ci-in, in tua teng tawh Malaysia ka om om leh hih ciang a kikalsuan to, a kitung to cih ka ngen nop in ah, thunget i cih zong pen nupa hang kibang lo thei. Den a i cih mah bang a, pasalte i zongin ah, i tate i zongin i pawlpi sungah a lung uh a kim theih kei leh, nute in ah kam tawh cihcih lo dingin ah, tate kam tawh cihcih lo dingin ah, kam khat khawng ci hiau, ci ziau lel dingin ah, tua khit tak ciang a thu ngen ngen dingin, antanna khawng a pai ding, thu ngen ding, siate khawng tua dan khawng a sam dingin ah ngen ding, tua hi leh pen na innkuan sung pen nute mission hi i cih mah bangin ah, na innkuan sung pen nang i makaihna le nang i thungetna hong za ding Jesu in ah a hun a cin tak ciangin ah na thungetna dan khat a hong kalsuan ding ahih manin ah, in nute i mission hihna nakpi takin ah manpha in ah, tuni bang a zaw deuh a, ziah Pa Mangte innkuan bang thupi sa ing. Bang hang a thupi sa ka hiam cih leh, a innkuan ua pulpit tungah a music a lasa hi ta leh bang teng kim a khoih thei cih pen Pasian thupha hi in ah, in Ahi zonga tua dana hong din theih nading uh pen Ngaino ahi zongin, Ngaino nute ahi zongin ah, Mangi pa nute in ah bangtan in ah thu na ngen ding hiam cih i etsak tak ciangin ah, in nute in ah i thungennate manpha, pate in ah i thungennate manpha, i tate pen ei i makaih dandan khatin pai ahih manin ah, denai cih mah bangin i pawlpi sungah, i innkuan sungah, i tate, i lawmpate, i u i naute a lungkim theih nading pen nute tungah tampi tak kinga hi cih tua teng tuni nupite i hun nong piakna uh tawh kisai in ah, kei i thungen theih tua teng hi in cin, nakpi takin ka lungdam. In ah, in siapa in ah hun zawh thungetna tua khat hong nei le maw. In nakpi takin ka lungdam ei, i ngenna khempeuh Jesu Pasian minthanna hi ta hen.